In advance to you, oh, Jẹ̀mílà Olúwaṣọlá ni mò ń pè wọ́n jàre. Ọmọ Fọlárìn Aláyínkáadé, ó mọ̀mọ̀ kú ìmúra ọjọ́ ìbí rẹ̀ kó bá ọ láyé. Ikú tó yáwó ò nípa ọ, ọjọ́ ìbí rẹ̀ á bá ọ láyé. Jẹ̀mílà tí ó yá máa jó dáadáa, Aláyínká ó yá máa jó dáadáa. Ó mọ̀ kú ìmúra ọjọ́ ìbí rẹ̀. Jẹ̀mílà tí ó yá máa jó dáadáa. Jẹ̀mílà tí ó yá máa jó dáadáa, Aláyínká ó yá máa jó dáadáa. Ó mọ̀ kú ìmúra ọjọ́ ìbí rẹ̀. Aláyínká ó yá máa jó dáadáa. Orí ni ó Fọlárìn yeye tèmi, Jẹ̀mílà Olúwaṣọlá o Àyìnkẹ́. Ó kú ìmúra ọjọ́ ìbí rẹ̀ gangan. Ilé ọlọ́ba àmọ́jọ ọlọ́lọ́mí ọmọ àbísùn jókòó. Ẹ̀gbá tó nílé o, bí n bá lọ lọ́nà abẹ́hùn ní gbogbo ẹ̀ ló lápẹ̀rẹ̀. Àyìnkẹ́ o ń èdè alájà ohun èdè o, tí n bá dé wọ́n kì í dé ilé àwọn bàbá tirẹ̀ dáadáa. Àyìnkẹ́ o mo ní òkú ìmúra.